Barai ao nigo bagendete kugikiria ugusegasegigwa kwa bonchoreria ime y'omucho bosongo anene kurwa sebaria bagwikirania obochenu ime y'omucho bosongo bamanyekanete buna Green Army. Umwana siasa Jimmy Momanyi no yubwango iga gukwana na kugania abangina baria bagwikirania obokoreri obu koiranigwa rimorioka. Nonya nabo niga mochiri oborayi bobe we county ya Kisii na kugania kubwatesiwa erio gochakoreta amonchorerio. Mbio muno abararia asiribaga igoto no goichana okonene mono ase ebintu bigokorekana ase Kisii county ya itoga bono iga Kisii county ya abantu mbaro simbarati oyore gavana ya Kisii county orora abana bagusina ba pota barenge gusiniki barenge ngana bunga green something bagendera tagoita abante town yaito ya menyiri no bwoba omuntu agocha gokora biasara obwato bwoba negente kenene echabwe babwata bagasangereri bakabeka isikari ya best ready etotagete kobatenga bayerusio immediately totarakora maandamano amabe mono arabaise gosarie town ingima bolino bochafu of the first matrix kobeko bochabu county asa abantu bakorwa bakonachwe bango gusangereria kubeka isiko je omuntu ogokore biasara uri no bosokwa banene sana nga simbarati namanyete ebibago birie gasi bigokora abantu etauni ge kwabusu ne mete ya makombe abantu aba bagwita abantu ne mete ya makombe na arokonyora babogoreti bakonya gwetera undi etauni baso buno bawo bone koboringa abantu nabali bakabusire town yarenge ndabu naibachiete naende karokora taya abana be bibago wacha kobaega singa bono naye barendete gari town ayokore ndu neibago mumuroyo simbarati stop these things ngosaliore enchero mugusia menyete mugusita menyetigo naende nkoboringa inua bafanya abamenyi babosongo n'abanya biasara mbora aya nara matunda mokonyora itwe biboko kabisa nalimora amanyenga ogotengera ogotera nganyarebe netaya mwakere kura eline litunde limo mwanya oliro goitwe iboko na kobekerwe ubi ase mokore biasara akera chimi ekura onye mutagete 2027 Kisii era mboke obugabana elinde mororo buya bwebangeri mokorwa lakini nyo mutageta abantu mara mari gusaidi onye mogo itu first tamu ekabire second tamu ngigo chako ngo itumore kabisa naende none biasara mogo sieki gukwarasima ekiagere ubiri ya umuru ali best ready isiko elige minetinga no mumurondo yokorokwasa niyago itwe biboko kabisa na no muntu mufanya kasi umanyire eline eminetinga bono etamu ya kabere igokora mamigupara igoro gwako iboko gwamaya gotuku kwanda buho no agora na mukao gusekole na mukungu ko no mwako hone bina bimogo gwakera chikura 2027 na bagwoniri more to bochabu bolio ngwa batatinga obonyira ngocha bole town andamane bwachire toborusio mapema abantu baito momenye muno mugusi osigete culture osigete omuntu mwabo utalwitera manyinga jaina ronko bakaneria momenye morengerere dina inki mokora